Ndasubiye kubaramutsa mwe banywanyi mukurikira imboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV. Ni imboneshakure imwe rudende dushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweko ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho ino mboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV bategurira amakuru atandukanye aba ari kuvugwa mu bisata bitandukanye, aho twibanda cane ku makuru aba ari kuvugwa ku gateka kazina muntu, aba ari kuvugwa mu butungane, aba ari kuvugwa mu cibano, aba ari kuvugwa ku mbuga ngurukana bumenyi, aba ari kuvugwa muri politiki ndetse n'andi yose mutamenye mwaranyagejwe turatohoza amaze tukabashikiriza ido nido. Twabateguriye amakuru ahambaye cane kandi ateye ubwoba ari kuvugwa ku mushikiranganje wa mbere w'igihugu c'u Burundi General Ndakugarika batazira Ndakugarika, aho benshi babona ko uku muri no minsi General Arengeme Bunyoni wahoze ari umushikiranganje wa mbere ariko aratukwa, ari nako nyine Ndirakobuca azatukwa igihe azaba yakuwe, kuko amakuru ariko aramuvugaho ntahumuriza kandi akaba ari amakuru ateye ubwoba. Twabateguriye nyine byose turaza kubashiriza mu idonido ry'aya makuru. Turaza no kubabwira ku nkuru itangaje kandi iteye ubwoba y'ibiriko birabera ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho amasoko yose ya leta ahabwa abagabo bamwe gusa, ariho benshi nyine bavuga ko haberamwo ubunyonyezi bukomeye cane, kandi abenshi bakaba nibaza kwishira hamwe Prestige rizana igitoro mu Burundi. Benshi bavuga ko ari ry'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu c'u Burundi Angeline Ndayishimiye, naryo nyine rikaba riberamwo amanyanga akomeye cane, kandi rikaba ari no mu mashira hamwe aba aronka amadolari menshi cane ariko ntagaruke mu kigega ca leta. Byose nyine bikaba ari ibibazo bihanze leta y'u Burundi, kandi biboneka ko iyi leta ataha ishobora gushikana igihugu c'u Burundi mu gihe idahinduye ingendo y'ibiriko biraba ngaha mu gihugu c'u Burundi. Nabyo nyine twabateguriye turaza kubabwira amakuru adasanzwe ari kuvugwa ku mutambukanyi w'umukuru w'igihugu c'u Burundi Angeline Ndayishimiye n'ishiramwe ryiwe rizana ibitoro ngaha mu gihugu c'u Burundi. Hari amakuru menshi atandukanye turi buze kubabwira ajanye n'agateka kazina muntu, aho hari umirwi ijejwe agateka kazina muntu yasabye ko CNDH ikurwa ku rutonde rwa A, kuko nyine ntaco ikora kandi ikaboneka ko atamwidegembyo ikoreramwo, kuko biboneka ko CNDH ikorera mu kwaha kwa leta y'u Burundi, aho ikoreshwa nyine mu gupfukira amakosa aba yabaye cane ku byaha birabana n'abapfungwa canke se abanyuruzwa bakaburwa irengero bahowe politike. Byose nyine nabyo twabateguriye tugiye kubashiriza mu idonido ry'aya makuru. Wifuza kuzaja kuba mu bambere bashirwa n'inkuru n'ibiganiro bene nk'ibi, ico usabwa nta kindi, niba utarapyona kuri sabone pyondaho kugira ngo ko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Tudatevye rero amakuru yacu tatangurire kuri no nkuru iriko iravugwa cane ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho amashirahamwe mpuzamakungu asaba ko CNDH yakwa iteka bita stati A. Amashirahamwe haranira agateka kazina muntu Human Rights Watch na Burundi Human Rights Initiative iherutse kwandikira urunani mpuzamakungu rw'imirwi ibihugu ijejwe agateka kazina muntu mw'ikete ry'impapuro 17. Ayo mashirahamwe yerekana ingene umurwi CNDH utagira ubwigenge nk'uko bisabwa n'ingingo ngenderwako z'iyo mirwi bita Principe de Paris. Iyo mashirahamwe aributsa ko CNDH ikivuka muri 2011 wari umurwi wigenga koko kandi wakoze ibikorwa by'iteka mu gihe yari urongowe na Frere Emmanuel Ntakarutimana, aho hagenwe Jean Baptiste baribonekeza muri 2015. Uwo murwi wateye utakaza ubwigenge kuri baribonekeza. CNDH yarashobora gushira ahabona bimwe mu bibazo bikomeye bijanye n'agateka kazina muntu, ariko washira imbere kweza ubutegetsi bwa Perezida Nkurunziza. 16 Muraba yagenwe muri 2019. Umurwi uca utera usubira inyuma rwose mu bijanye n'ubwigenge bw'agateka kazina muntu, ndetse biboneka neza ko ukorera mu kwaha kwa CNDD-FDD mu guhishira amabi akomeye aba yakozwe n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD, cane nyine mu bagirirwa nabi n'ubutegetsi biganjemo abatavuga rumwe n'ubutegetsi bari mu mugambwe wa CNL, umugambwe ubangamiwe ku rugero rwo hejuru n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD. CNDH
CNDH ya Vinini Muraba ikorera mu kwaha kwa leta niko biboneka kubera ko atabyaha bikomeye bikorwa kuri leta Ndayishimiye canke se mu bindi bisata bitandukanye ishyira ahagaragara, ariyo mpamvu benshi babona nyine ko ikorera mu kwaha kwa leta kuko nta byaha nyine bya politiki yigera igaragaza. Iyo mirwi ashimika kwerekana ibiri muri raporo za CNDH za 2021 na 2022. CNDH irakora ku bibazo bimwe bimwe ariko ntiyubakuka ihonyangwa ry'agateka ka muntu rifatiye ku mvo za politike nk'uko bimaze iminsi itari mike byibonekeza. CNDH ntivuga abanyuruzwa n'inzego z'igihugu bakaburwa irengero ryabo. CNDH ntivuga ihohoterwa rikorerwa abatavuga rumwe n'ubutegetsi biganjemwo abari mu mugambwe uzi imbere mu migambwe itavuga rumwe n'ubutegetsi, umugambwe seneri ubangamiwe ku rugero rwo hejuru cane ku buryo abategetsi bakomoka mu mugambwe uri ku butegetsi CNFD bavuze ko bagomba kuwusambura mu gihe gitoya, kandi bakaba bari bafise n'umugambi uhambaye kandi uteye isoni wo kugandagura umushingamateka Agathon-Rwasa arongoye umugambwe seneri, kuko babonaga neza ko Agathon-Rwasa n'uho yakitoza wenyine ku giti ciwe rwose ashobora kuzabatsinda amatora yimirije imbere, kuko byarabonetse neza ko umugambwe ku butegetsi CNDD-FDD abanyagihugu bamaze kuwutakariza icyizere ku rugero rwa 80%, akaba ariyo mpamvu biboneka neza ko abari mu butegetsi bakora igishoboka cyose kugira ngo basambure umugambwe seneri, umugambwe usigaye ufise ingufu cyane naho ubangamiwe n'ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye ku buryo bukomeye cyane. CNDH ntiyerekana abapfungiwe ubusa kubera ibyumviro byabo bya politiki. CNDH yemeza ko imigambwe yose igedegembya mu Burundi, ntivuga nk'ibiriko birakorerwa umugambwe seneri, ariko bikaboneka ko biriko birategurwa n'abategetsi bakomeye cyane bo ku rwego rwo hejuru, harimwo umunyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi Reveriyano Ndikuriyo ndetse na Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse na Martin Niteretse. Abo bose nyine akaba ari bamwe bafise uruhara rukomeye cyane mu biriko birabera mu mugambwe uza imbere mu migambwe itavuga rumwe n'ubutegetsi seneri. Ayo mashirahamwe avuga ko bishika 16 Muraba wenyine akaba ari we asigura akarenganyo gakorerwa abarundi, akemeza ko ibyo bapfungiwe byumvikana kandi ko ari ukuri. Akarero ayo mashirahamwe atanga n'ingene System Muraba yemeje ko byumvikana ingene muganga Christophe Sahabu yamaze indwi 6 apfungiwe mu iperereza, kandi ibyo bitemewe n'amategeko, kandi boneka ko ariko arahorwa akarengano gakomeye cyane. System Muraba yaremeje kandi ipfungwa ry'umushingamanza Tony Nkina kandi ritari rikurikije amategeko. CNDH ntirigera isaba ko umumenyeshamakuru Floriano Irangabiye yorekurwa, kandi bizwi neza ko apfunzwe ku karenganyo azira umwuga akora wo kumenyesha amakuru, nk'uko dukunda kubigaragaza kuri mbonesha kure ko kumenyesha amakuru ngaha mu gihugu cy'u Burundi ari umwuga ugoye cyane. Kubw'ibyo byose ayo mashirahamwe asaba ko CNDH yokwakwa iteka rihabwa imirwi yigenga koko bita Stati A. Ndabibutse ko CNDH yigeze gutakaza Stati A muri 2018 igitwarwa na Jean Baptiste Baribonekeza, ica isubira kuronka Stati A muri Ruheshi 2021. Urunani mpuzamakungu rw'imirwi y'ibihugu ijejwe agateka kazina muntu rusanzwe rugabura iyo mirwi mu mice itatu: Stati A ku mirwi yigenga koko, Stati B ku mirwi itigenga neza, Stati C ku mirwi itigenga na gatoya. Imirwi ifise Stati A iragira ijambo rikomeye cyane mu nama ihuza iyo mirwi yose ku isi, ariyo mpamvu nyine abahinga muri ayo mashirahamwe babona ko Burundi CNDH igumanye Stati A byaba ari ibara ku mutemere, mu gihe biboneka ko nyine itigenga. Mwebwe mubona CNDH gute aho iwanyu? Mubona yigenga ku buryo yoshira ahabona ibyaha bikorwa n'inzego z'igihugu ku mvo za politike? Mubona koko ishoboye kuvugira impahazwa canke irapfukira ibyaha by'ubutegetsi? Mwese nyine murashira muri komanteri uko mubyumva ndetse nuko mubibona, kugira ngo ibibazo biriko biribonekeza ngaha mu gihugu cy'u Burundi umuntu arebe ko byatorerwa umuti. Abo bantu ni abasuma bakomeye cyane. Abo bantu
murabizi mwese ko batunze gusumbya leta kandi birumvikana. None burya amakori n'amatagisi y'abarundi bose bakareka gutunga gute? Mutubarize umushikiranganji w'uburimyi n'ubworozi be n'uw'ikigega ca leta imvo zituma amasoko ya leta bayakorera abantu bamwe bamwe. Tuvuze gutyo ntitwibagira na Prestige ibitoro murabizi ko babikoreye sosiyete yitwa Prestige, ariko muri leta ntawukurako n'ururimi. Muratubarize abo bantu bafise ububasha ubuhe babukura hehe? Bafise iki bavukanye imbuto kugira ibintu byose by'igihugu bihinduke ibyabo? Kugira abarundi bose baje mu kamashu k'abantu batatu bane canke se batanu? Aba bantu bane batanu canke se batandatu aba bantu ni igiki bafise ku buryo ki bagumya bapfukamye mu nda abanyagihugu? Aba bantu bavuga ngo baratunze tubona baca imbere yanyu mukaca mubakomera amashi. Abo bantu ni abasuma, ni ibibandi, ni ibinyoni, nibo bapfukamye mu nda igihugu cacu ciza c'u Burundi. Gabriel Fyiri kwa 21 ukwezi kwa gatatu 2023. Umukuru wa Rukomo ariyamiriza ingene amahera y'igihugu ahera mu bantu bakeya bahabwa amasoko adasanzwe. Leta ikabarunda ko amafaranga menshi cane y'igihugu. Aho yavuze cane abagabo batatu Adrien Ntigacika batazira ziranutse, Olivier Suguru na Veneranda Kazohera bahabwa amahera ajanye n'igisata c'ifumbire kandi bikaboneka ko nyine haba harimwo amanyanga akomeye cane. Gabriel Fyiri avuga kandi ishirahamwe Prestige ryigaruriye amahera y'igitoro naryo rizwi nk'ishirahamwe rya Angeline Ndayishimiye umupfasoni w'umukuru w'igihugu, aho biboneka nyine ko naho haberamwo amanyanga akomeye cane, akaba ari ishirahamwe rihabwa amafaranga mvamakungu menshi cane atasiguritse, aho nyine abarundi bo mihingo itandukanye batanguye kwidogera iryo shirahamwe kuko babona ko iryo shirahamwe ari ryo nyine rya mbere riza mu mashirahamwe asahura igihugu. Ariko Perezida Evariste Ndayishimiye akabandanya avuga ko agiye kurwanya ibisuma n'abanyonyezi, ariko benshi bakamusaba ko niba koko ashaka kurwanya ibisuma n'abanyonyezi yahera mu muryango wiwe, kuko umutambukanyi wiwe niwe wa mbere akora ubusuma kandi akabukora ku murango izuba riva, aho aterura amahera y'igihugu cane cane amahera mvamakungu akayashira mu bintu byiwe biboneka ko ataco bishobora kumarira igihugu. Murazi ko nyine abarundi bamaze n'igihe kitari gito bidogera ingendo akora, bakabona ko izo ngendo ataco zungura Uburundi kahubwo bari kugira ngo yongere amafaranga ya misiyo, kandi bikaboneka ko izo ngendo zihombya igihugu kuko amafaranga akoresha buri gihe yakagize ibindi bintu bikomeye akora ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ariho nyine abarundi bahera bidogera umutambukanyi w'umukuru w'igihugu c'u Burundi Angeline Ndayishimiye ko agomba guhindura ingendo. Ubwa Gabriel Fyiri abo bantu ntibakwiriye kubahwa mu gihugu kubera ari ibibandi rwose, ntibakwiriye kubahwa. Ibyo byose nyine bikaba byerekana akajagari kari muri leta Evariste Ndayishimiye, aho buri wese yaduka agasahura ibyo ashaka bitewe n'igihagararo n'igitinyiro afise mu butegetsi. Mbe burya ababyinandira ko buca uno munsi sibo nyine babyina bunyoni ejo, none abatuka bunyoni uno munsi nibo nyine bazotukandira ko buca ejo nibamukura. Hari amakuru ateye ubwoba kandi adahumuriza na gatoya, ari kuvuga ko Ndirakobuca nawe byaba bigiye kugenda nk'uko byagendekeye uwahoze ari umushikiranganji wa mbere w'igihugu c'u Burundi General Guillaume Bunyoni. Kandi abasangize kano gakuru nahawe n'umukurambere. Hari mu mwaka w'1976 Perezida Michel Micombero yari aherutse gutembagazwa n'abasirikare barongowe na Colonel Jean Baptiste Bagaza. Iyo habaye coup d'etat abategetsi bashasha baca barungikwa abasirikare mu ntara zose z'igihugu gusigura ibyatumye bakura ubutegetsi buhavuye. Umurwi warungitswe Ingozi gusigurira itembagazwa rya Perezida Micombero warimwo umusirikare yari yaduze Ingozi nyine mu mwaka w'1966 igihe Kapiteni Micombero yatembagaza umwami Ntare wa gatanu Karoli Ndizeye. Umutama umwe yari ngaho arumviriza insiguro zose zitanzwe, hageze kubaza ikibazo arahaguruka arabaza ati: "Nyakubahwa mumbabarire sinkibona neza. Burya wa mwaka si mwebwe nyine mwaje kudusigurira impamvu mwakuye umwami?" Urongoye inama ati: "Ego cane yari njewe."
wa mutama aca arasubira none ga nyakubahwa n'uyu mushasha nimwamukura ni wewe nyine uzagaruka kudusigurira. Abari ngaho barabuze iyo bakwirwa kuko byari ibintu bitangaje. Siho nari bavuga ibyo ngibyo ngo ndabyemeze 100%, ariko ako kabazo karigisha. Uyu munsi nabajije ikibazo kijanye n'imyidogo y'abanyagihugu. Abayoboka CNDD barashavuzwa nuko nsubiriye kwerekana ibitagenda neza muri leta yandira ko buca. Bamwe ndabarabye nibo nyine bahora bantuka iyo mvuze ibitagenda neza muri leta ya Bunyoni. Ubu haraciye iminsi myinshi Bunyoni atakibarizwa muri leta y'u Burundi. Bunyoni atukwa bidasanzwe kandi iboneka ko ahorwa ubusa. Bamwe mu bahoze bamubyina basigaye bamwita amazina y'ibitutsi kandi ababaje y'ubuhemu canke y'ibinyoni by'i Tanzania. Mu bamutuka harimo n'abo yagaburiye. Bamwe twababonye aho Bunyoni yugurura ya ngoro yiwe muri Nkenga Busoro. None nanje ndabaza uku musigaye mutuka Bunyoni niko nyine muzotuka Ndirako buca ntiyakurwa kuko nawe iminsi asigaje ntago ari myinshi. Bagenzi ntimuzosubire kubabara mwumvise tubajije umutegetsi bitagenda neza. Hari abo numva bashavura tuvuze ibibazo by'abanyeshuri muri kaminuza, ibibazo by'abanyororo, ibibazo bya pasiporo muri pafe, ibibazo by'abategetsi bemera ibintu ntibikorwe canke ntibatange umuco. Ikibi ni ugutukana, ariko kubaza nta kibi kirimo. Nico babereyeho kubaza umukuru si ukumwanka, burya tuba tumukebuye. Barya batamubaza nibo bamuvuma iyo akuwe byayangaye nk'uko nyine bamaze iminsi batuka General Guillaume Bunyoni ko ari maconjo gipyoti, ariko bikaba biboneka neza ko Ndirako buca batazira Ndakugarika naramuka akuwe nyine nawe ariko azatukwa, kuko igitangaje nuko ariko baratuka Bunyoni uyu munsi aribo bahoze bamubyina mu minsi iheze, akaba yaranabagaburiye, ariko nyine bariko baramutuka ku buryo bukomeye kandi bakamutuka ibitutsi biteye isoni cyane. Ariyo mpamvu nyine kuri no mbaneshakure tuba turiko turahanura abarundi kwitondera nyine ibiba biriko biravugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi. Hari amakuru menshi atandukanye tuba turiko turabatohereza kuri no mbaneshakure imwe rudende dushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Wico usabwa nta kindi, niba utarabyonda kuri sabone byondaho kugira ngo ko dushizeho amakuru n'ibiganiro ujye uba mbere mu gushikirwa nabyo. Ibihe byiza nibyo ndabipfurije banywanyi bacu.